Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalaiza Media Group or member hazarat, ulama ekram, onora beggún bála asó buli acá gorí, hás gorí mor torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó, alhamdulillah, añío bála así. Aijja ekkán beci important, beci zobordos ekkán asé, koumolla buli advice ar de asé, ekkán añárálla buli sebok ó ar de asé, Mog bagir uore de asé, military ókkole hondilla planning ókkol banai raikké hoddé híyanor uore kissú hotábattá hoiyum. Yar agottún añí téka téka hoiyí de asé, 2025 January ttú cúru gorí Mog bagiye zedún niki zaga ókkolore military ttú de asé háli goijjé, ín beggún military wafes loibo de híyanor 100% confirm, ín planning ókkol banai raikké military. Yar agottún military de asé tarare wafes táki hái no goré de kiyólla, Rohingyar case ókkol de soler, aró de asé Mog bagiye, Mog bagire de asé hínti bum ókkol zodi mare de híndilla de asé zobordos hámela ókkol goré de héen goillé, tará bodda case badibo de híyanore, tará noksa gorí bade, ar mumikká duniyai de asé tarare dóri no fare fán, héndilla planning loi kissú thaim loi entezar goijjé de. Yiánor mazé Mog bagiye de asé fura Arkanore de asé tará kobza gorí faijjé buli de soppon loi boi táikke de hín bilkul fujjito tará soppon ín fura goittó no dibo Bormar military. Onora só, aijja 10 tarikor mazé ki likké de yián. Ere ottún leké de, မြန်မာ့တပ်မတော်မှ ယာယီဆုတ်ခွာပေးခဲ့ရသည့် ရခိုင်ပြည်နယ်ရှိ အနောက်ပိုင်းစစ်ဌာနချုပ်အပါအဝင် မြို့ပေါင်း 14 မြို့ ပြန်လည်ရရှိနိုင်၍ ကျေး ဒီ တပ်ပေါင်းစုံ တပ်တွင်း ထိုးစစ် ယနေ့ စတင်ကြောင်း တပ်မတော် တပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်များနှင့် နီးစပ်သူထံမှ သိရသည်။ Bela suruk hoddé, Bormaye de asé, yayi de asé, háli gorí diyé de zaga hínore Mog bagire hín de asé, 14 wán foijjonto tonore adde, héndilla Anokbai sai tana cóen goile, héndilla Bangladecor hé saidottún de asé, zendilla sai tana cók ókkol asé, ín foijjonto beggúnore loi, 14 wán tonor mazé asé military soktor sáte hámela goribo, soktor sáte hámela goribo, tara ehón hátiyar abri lana loi de asé, héndilla de asé, ottún jet plane óite, tolottún navy óite, héndilla de asé, mani, force óite. Beggún abri awa loi de asé, ehón tara hoddúr aiccé héen óite gile, Mogoi Deng di Yawadi Dengor mazé mazé de asé, héndilla, ziyan niki, Me Ong asé, Me Ong Cheng, Me Ong Cheng or mazé de asé, tara de asé, mani 3000 hañsa asé, mani ki nam bolibo, military de asé, ehón standby óiye. Itara de asé joldi tin joldi de asé Arkanor mazé golibo de yián de asé 100% guarantee. Ar joldi tin joldi golibolla tara kucíc ó gorer. Ehón tara de asé Kepli Poundor hé dur foijjonto tara fencing óiye buli hoiyé de military torfottún de asé. Uggwá Tibet Gonsongor torfottún de asé hóbor yián faa giyé. Tolottún aró cúndiya gori lekí. Ar de asé tolottún lekí de Bormar history mazé de asé hono halotot Bormar history mazé de asé beca beci soktor sáte, power or sáte de asé, endilla lorai goribo de yián foila surut mazé de asé Bormar history mazé buzí de yián leká táibo. Soktor sáte maribo de yián. Héndilla de asé Arkanor mazé de asé, Arkanore de asé, Arkanor mazé, Arkanore de asé wafes faibolla buli de asé, wafes loi felibolla buli de asé, military torfottún de asé full arming di felai. Tuáñra zaga háli óiye de hín wafes tuáñra kobza goró héen kore arming di felai military torfottún. Ere aró bout lamba lekí, toi mani bahar surot lekí de hondilla héen goile military torfottún ehón soktor sáte Arkanor mazé de asé military golibo de, golibolla buli de asé ehón standby ready ói giyé, tara doriyat foijjonto lami giyé. Toi ottún añí Pungno tokwa de asé, toi, piyareng gojji de yián de asé onora soke dikór. Yar bade de asé military de asé fare fán ín zaga wafes loi felibo de yián Mog bagiye bála gori hoi fari. Hoi fari bade de asé tara Mog bagiye yar ek haftan agottún ekkán statement tulli de onora soke dikko. Tara nengeri loi de asé yián de asé pecing goribo, lorai re stop gori nengeri loi pecing goribo hodde yiánor mazé tara ín lami aibo de yián, military goli aibo de yián 100% tara Mog bagittú zana asé. Yar bade Rohingya Salvation Army ye tolottún zin niki lain lain saf ói gori shelling gorer Mog bagire. Ehón Mog bagi hone mikká tái faribar rasta foijjonto nai bani giyé. Kiyólla, ottún zodi military mare, tolottún zodi Rohingya Salvation Army ye mare de héen goile Arkanor halot beca beci nazuk ói zaibo, monti aite thaimor mazé. Yar bade zeggúa niki Rohingya Salvation Army loi de asé, héndilla ARSO maincór loi de asé, uggúa ettefak ói buli hédde meeting goijjé. Híba de asé mani ki, latti ajo account o photo no. Ehón kafer ókkolor dilor mazé dase hondilla óigiyoi, tará lethe mumikká ham gorí zar, héen hoiyé edde dase dilot aiccé, kintu añárar bútore aijjó híyan lethe tará ham gorí zar de yían aijjó añára lot no fai. Rohingya Salvation Army yar agottú no asé, ehóno asé, mumikká ete aibó. Akkuare dase Rohingyar hók zetodin foijjonto no de, etodin foijjonto táibo. Arkanor zobinor mazé uggúa zodi héndilla dase mani mujahid zodi táke de héndilla óile uggúa híba incállah lorai gorí zaibo de híyano 100% guarantee. Yar baade ekkán dhoóñr politic gorér, military ye dase, Mog bagire dase, dabaibo de híyanolla gorí dase, héndilla military loi ARSO r maincólla héndilla connection táile táit fari, 100% hono connection asé de yíanottú andaz gorí no fari, kiyólla soke no diyé. Yíanoré dase nengeri loi tún táit gora foribó de héndilla. Tarár bútore connection táibo, tuáñra dase Rohingya Salvation Army loi milogói, tuáñra tinúa group uggúa, main military r hoto planning táibo. Tuáñra tinúa uggúa bade Mogoré tuáñra maro. Tuáñra maille, añára maille Mog bagi ibá hótom ói zaibo. Héndilla hoi edde dase kessú miyolán cádde edde asé, kintu military hono halotor mazé Arkanor zobinor mazé dase lana kiyam foise dibo, military táite no dibo. Kintu uottú mira dile yó tolottún hámaka tará dase yíanor action loibo. Yíanor mazé añárar mujahid báiyainottún dase beci kita foribo. Te báiyain gom son zin asé, ítarattún beci huciyar asé táa foribo. Yakkán. Yían dase icára de gorí huwai diya foribó kiyólla, military ókkole dase, military dase, Mog bagire dase, tete military dase no fura fán, héndilla musolmanore dase aka gorí bade, musolmanore munti di bade, musolman lana kiyam foise ókkolore munti di bade, tará lain lain sining goribo de héndilla aniyat asé. Yar baade ziyán niki ehón halot soler, onora soke dikor, Rembe mari, Cauni Mamade bo hás gorí, beca beci gór ókkol bom mari zalai di félaiye military. Ar dase beca beci maincóre gail goijje, 20-50 zon hañsé hañsé maincóre gail goijje, 50 zon hañsé hañsé maincóre mari félaiye. Toi military ehón taim mazé ki honó din tannare hodibar, Arkanor maincóre raham hodibar no goribo, fare fán tará. Dulunor fuain foijjonto mori faribo de, kintu Arkan tarár átot aá foribo de, híyan ekkán planning 100% military torfóttun dase híyan confirm ói giyói. Yíanolla gorí dase ehón añárar koumor situation ki soler hoódde yíanoré rai. Añárar koum kessú dase Arkanor zobinor mazé asé. Hás gorí Bautot asé, Héndilla dase, Cautot asé, hás gorí dase, Miyaut asé, Sitir mazé asé, Yatidongor mazé asé, Maundot asé, Butidongot asé, añárar koum. Toi nizor koumor ehón zehón Mog bagi loi military loi sokto lorai solibo, taim híyan mazé nizor koumore nizor koumottún ki gora foribo, modot gora foribo, nizor zargin tattún hefazot táka foribo. Kiyólla military ottún ziba hamla goribo, híba here Mogor górot foronne, Musolmanor górot foronne, itara hín no saibo. Toi zare tattún dase ki controlot hefazot mazé Allaye rakók, hás gorí hefazot tón saiyo. Kiyólla monti nai de taim iba beci hóraf Arkanolla taim iba India. 2025 iba ekkuare cíncin loi hoi didde. 2025 iba mazé annole military ti Arkanor zobin hín wafes fa foribo. In héndilla plan banaiye de. Ei loti zettu zette plan hín banaiye. 2025 iba mazé annole military ti Arkanor zobin fura kobza goijja wa foribo. Annor héng hoile Mog, annole Mogottún furai za foribo. Diyan be tara. Annole Mog saf gori dase tara Mogore, Mogor gór duar, Mogor zedún niki perfect zaga ókkol asé, ín bekkún annole cíngli ói za foribo, annole Mog military ti zaga ín fa foribo, direct héndilla planning banaiye. Tolottún zodi Rohingya Salvation Army ye cíngli goille, ottún zodi military ye goli bade de cíngli goille, e Mog ín zaibo de hore. Mogottún ehón dhoóñr ekkán dase sinta monti foda ói giyói. Ziba niki Rohingya Salvation Army, endilla ARSO, endilla añárar, aró Musolmanor, añárar Rohingyar lana kemp óiye zin asé tara uggwá óiye guri hé duni Mogor dilor mazé ehón ki ói giyói. Strongly yián dase tara báfi félaiye. Kintu añárar bútore aijjó Rohingya Salvation Army uggwá ebe ham goredde monti añárar lette counter protocol lok faidde. Momikká tara aijjó, momikká ham gori aiyedde aijjó lot fa no za. No faileyó Mogor dilor mazé dase tara tinuwa uggwá ói bade marer dibo. Ikká aigiyói. Toi Arkanor hálot monti nai diba beca beci hóraf hálot. Foila Rohingyare drone loi hamla goijje, 200 mari félar, 100 mari félai, dalar mazé rape goijje, bane foila Rohingyare goijje de hín be tuáñra fúinno de, no? 2025 ibar mazé sirif Mogor bimbe fúniba de, incállah aziz, onora tuáñra saiyó. Hás gorí 2025 ibár mazé, no? 2025 bosór ibár mazé siríf Mogor maiyafuain rep hái de dikíba de, Mog hári félai de dikíba de, Mog mojjide de, Mog morolla Arkanor zobinottí hári foijjé no fariba, héndilla hálot óibo de Arkanor zobinor mazé aiyér de thaim ibát. Iín añí ar agottún 2024 or mazé hoi diyí de héndilla 2025 añí entezar goró. Toi Min Aung hoiyé de ki 2025 or mazé Arkanor zobin abbiya wa loiya ói zaibo añárattún. Toi Min Aung interview mazé hoiyé de. Kintu Toi Min Aung or interview r híbar juab wafes ki diyé de, 2025 or mazé Arkanor zobin hín wafes military loi félai baade Mogore, Mog morar uottún áñri za foribó de. Mog moralla Arkanor zobinor mazé de asé héndilla áñribolla rasta no táibo, rasta beggún Mog mora ói zaibo de. Héndilla incállah aziz, onora aiyér de thaim ibát dekíba. 2025 ibát. Military abri awa sari saman loi de asé, héndilla o abri loi de asé, laimme de híyan hóboror mazé highlight goijjé de hé mutabek loi, yar agottú military ceña goijjé de hín loi. Tará de asé wafes semmum thaim ubadi ibá tholo gorí de asé, beca beci Borma ókkolore tará tong thaim ókkol diyé de asé. Gura gura fuaindóre loi za tong thaim diyé de asé, iskulla fuain ókkol loi za tong thaim diyé de asé. Bad de sitti fuain ókkol semmum thaim ubadi gora, ubadi ibá de asé mane ki tension gora foribo. Bad de sitti no mane military mojburi gorí, o api goijjé de héndilla asé. Gura ek bosór hon tará ki goijjé de, o api goijjé de. Kintu 2025 ibá Mogolla buli de asé, ibá akéri bosór de híyan, incállah aziz, háile gor. Mumikká onora dua goró, añárar koum Allaye hefazot raké fán. Mumikká añárar hók añára fai fán. Tará tará bazi baade, ngai cere óile de asé, incállah añárar hók añára faiyum asé, añára maille. Héndilla de asé, tará añárar tu nugga de asé, lana ka apui si asé buli hoiyé de, héndilla bafi baade. Tuáñra lana ca goró, tuáñra añára de asé ki goríyum? Ati ami fu goríyum buli hoiyé de asé, mumikká kan ngai cere mumikká aiyér de híyan lot fazar. Kiyólla hár de asé hóraf situation or mazé bála hoó de híyan hámaká hámica táke de híyan.